Okay, we are live, huh? Ala barika. A kana n soro sakase kutunna. N'i y'a je n be kumbo la duniya jaŋ, kuu dantaŋ ne ka n miira duniya to. Ali maa a loŋ, n'i y'a je n be kumbo la duniya o, n ko niŋ i bora koleyaa le kamma. Siraŋ bondi yaa. Nibo, nibo, n ko niŋ i bora koleyaa ka n miira. Minanda le wo sida Mario ye, n na niŋ i bora koleyaa siloo la. Njala yiriwa, njala yiriwa, njala yiriya kiidoo le dunna ko. Ali maa a loŋ niŋ ŋa miira Fayisise mooroo la, ɲiŋ faŋo ka saayaa kuyandi n ye. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. N baadimoolu, melu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, aniŋ melu ye a loŋ ko ali be n jiibee la ɲiŋ programoo ɲiŋ koolaa la. N be ali kontoŋ na, n be a fo la ali ye ko sunkari diimaa, Alma Ala ye niyo sii jaaribii ɲinnu fanaŋ ma, a ye n tara n na Baa Ousainou Samba, Office of the President, NPP nkoolu ka a fo ɲaadii, State House, State House. Biriŋo to, n baadiŋolu, komeŋ n ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, a niŋ ali baadimmaa le be jaŋ, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko. Aniŋ wo le be jaŋ bii, n na meŋ soto jaŋ kacaa la, wo le mu n na honorable baa ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu, moo bee ye a loŋ ne, wo le mu Honorable Sana Jawara ti, n na wo le soto jaŋ bii, n be kuu jamaa baalu le kacaa la, kuwolu melu ye a loŋ ko bii bankoo moo be suuyariŋ ka wolu le loŋ, ka bo n na buŋo to, n na bumbaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo wo le ko National Assembly. Bayiri Sana Jawara mu moo le ti, moo meŋ ye a loŋ ko Gambia bee ye a loŋ ne, a be siiriŋ ɲiŋ buŋo to, a be dookuwo meŋ na jee Gambia bee ye a loŋ, a be maakoyiroo meŋ na jee Gambia diŋolu ye, Gambia bee ye a loŋ. Woto wo kamma la n na katoo ke, Sana mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be busy-riŋ baake, bari a la busy-o kamma ɲaa wo ɲaama, n ka a je ko Sana, Gambiyankoolu suulata ka i moyi, bankoo be suulariŋ ka i moyi, bankoo be koleyaariŋ, diyaamoo be siyaariŋ, n ka a je Sana, woto n be lafi la le puru i ye naa, i ye i la waatoo dii n na puru n niŋ i ye kacaa platformoo to jaŋ. Honorable Sana, i niŋ moolu si ɲoo kontoŋ. Oh, sorry, thank you. Baraka baake no Pa. N be kontoŋ na, n be lamoyilaa niŋ jiibelaa bee kontoŋ na. Tooɲaa la, a meeta le kabiriŋ ŋa ɲiŋ plan, bari n maŋ waatoo soto noo. Bari alhamdulillah, bii Ala kiita bii la. So, n be sunkaroo kono ɲaa wo ɲaa, aduŋ n be moolu bee fanaŋ kontoŋ na sunkaroo la. Aniŋ n be ɲiŋ la tili 10 labaŋo meŋ be kono. Bari n ko ŋa naa rek ŋa n niŋ moolu ye kacaa for maybe just half an hour or so. Puru ka jiibee noo, kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, fo n si a bondi ɲoo ye. Baraka baake Baa. Okay, thank you very much. M baadiŋolu, Sana, i niŋ ali ye ɲoo kontoŋ, kontoŋ koolaa doroŋ, Honorable Sana. Honorable Sana, ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ite le mu député ti Fuladu, Upper Fuladu, right? Ite le mu la Upper Fuladu West. Upper Fuladu West, ite le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ite le mu la député ti. Honorable Sana, i si a fo noo moolu ye ko bii politikoo be tembe jumaa le to, ali la Upper Fuladu West? Yoo, ŋa bituŋ moo mandiŋ ka a fo i la karoo le ko, Mandinko ka a fo, moo mandiŋ ka a fo i la boroo le tiw. Bari ŋa a miira de ntelu be loo kuuriŋ baake le na saayiŋ teŋ. Nene maŋ comfortable ka tambi saayiŋ na m be looriŋ ɲaameŋ noo Fuladu kono. A daa maŋ ke Upper Fuladu West dammaa ti, bari n si a fo the whole of Sierra South. Niŋ a bota ka bo nte la tundoo la, meŋ keta Upper Fuladu ti, Upper Fuladu West ti, ka taa Janjanbureh, Lower Fuladu West, Ɲamina East, Ɲamina West, aniŋ Ɲamina Dankunku. Ɲiŋ region, ɲiŋ constituency wooroolu bee, m be loo kuuriŋ baake, m be ɲoo kalama, m be dookuwo ke kaŋ suuta tili. Aduŋ jiki faa baa fanaŋ be n ye jee, luŋ wo luŋ jikoo be gana lafaa kaŋ doroŋ. Kaatuŋ a maŋ ke ntelu faŋo la dookuwo dammaa ne ye a tinna jikoo be lafaa kaŋ, bari noo doolu la keebaaroolu ɲaa ye a tinna le noo moolu doolu be jiki la ke kaŋ wo karoo la, i be kafu kaŋ luŋ wo luŋ. You know, suuta tili, you know, doolu be a bankee la, doolu te a bankee la, bari a be ke, m be kontaaniriŋ baake le saayiŋ na dookuwo kono. Ali be kontaaniriŋ baake le, dookuwo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ Upper Fuladu West. Aniŋ i ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko moo murundiŋ ka a fo i la wulle tiw tiw. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Honorable, saayiŋ, komeŋ i ye a loŋ na diyaamoo ɲiŋ foloo politikoo la karoo la. Bari bituŋ, National Assembly, atolu le mu dinkiraa meŋ ye a loŋ ko bankoo la naafulu buŋo, n si a fo atolu le mu a maralaalu ti. Atolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko atolu le ka a fo ko million nankam kaariŋ, wo le bi taa Minister of Health, million nankam kaariŋ, wo le bi taa Minister of Defense, million nankam kaariŋ, wo le bi taa Minister of Agriculture. Bari Sana, ɲiŋ waatiŋ, meŋ mu niŋ kuyaa baa ti, n ŋa a je na noosoolu fintita, noosoolu diyaamuta i ko, i ye situation meŋ ye a loŋ ko na hospitaloolu be wo la ɲaama, wo le mu na jaara la bundaalu ti. Wo kuwo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye Gambiyankoolu jiki latee baake. Noosoolu fintita ko aniŋ gulofo meŋ mu gulofo ti, i buka a soto jee. Fo atolu, ali buka naafuloo siiriŋo dii Minister of Health la baŋ, wo le ye a tinna wo kuwolu ke ke baŋ? Yoo, baraka baake Sirifo, i la ɲiŋ ɲininkaaroo kummaayaata baake, baake, baake le faŋ. Kaatuŋ niŋ i ye a moyi bankoo be taa la ɲaato, bankoo la jara kendeyaa le be sabatiriŋ foloo. Komi tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ noo, a healthy nation is a wealthy nation. Niŋ bankoo la jaata kendeyaa maŋ sabati, bankoo faŋo buka progress noo, a buka develop noo. Muŋ ne ye wo saabu, a fannaalu siyaata baake, you know, ka kumaasi foloo, foloo, foloo bankoo diŋolu la. You know, bankoo diŋ kabiriŋ a be deenaaniyaa to, wo n si a fo kabiriŋ a baamaa conceive taa la, jaata kendeyaa ka kumaasi wo le to. I ka a fo wo le noo, i ka a fo primary, n si a fo fo a maŋ ke faŋ primary health care ti noo, n si a fo prenuptial noo health care. Niŋ i ye a je moo banku doolu ye n daŋ, kabiriŋ wo temboo to, wo meŋ nana, moo ye konoo taa, wo diŋ la baluwo, a la health care important wo le to. Aniŋ a la development in life noo important wo le to. Because a ɲanta intakes meŋ soto la in terms of, you know, nutritional values aniŋ kuu doolu noo. Niŋ a maŋ wo soto wo temboo to, a la development ka deficiencies ɲoolu soto le, you know, m maŋ a loŋ i ka a fo Mandinkaŋo to ɲaadii le. So, niŋ deenaanoo be a baamaa konoo kono, wo le to jaata kendeyaa ka kumaasi. Niŋ a ɲanta meŋ domo la, niŋ a maŋ a domo, a si a batandi noo le, you know, niŋ a taata fo a wuluuta, a be taa kaŋ karambuŋo to, a ɲanta, niŋ a be karaŋ kaŋ, a ɲanta kuwolu understand la ɲaameŋ, a la brain buka taa noo a ɲanta taa la ɲaameŋ. Fo niŋ wo mature ta ka duŋ, you know, into the, you know, the public service wala the, n si a fo the government workforce. Wo bee mu healthcare issues le meŋ kono, wo niŋ lepitaanoo faŋo maŋ ɲoo soto foloo. Now, ntelu la mansakundaa, niŋ i ye a je Jawara mansakundaa noo, moolu ka a fo ko i la healthcare maŋ ɲoo soto. Because i ye meŋ soto taa tubaaboolu bulu noo, i niŋ wo le continue ta. Wo le ɲiŋ ti ko noo wo stage to, i ye a make sure le ka a fo ko noo, dindiŋo ɲanta meŋ soto la a baamaa konoo kono, a ye a soto le. A wuluuta waatoo fanaŋ meŋ na, a la primary health care, a ɲanta meŋ soto la, a ye a soto le all across the country, kabiriŋ jaŋ fo Basse. Niŋ a bota wo la, a ye naa fanaŋ, naata fo a dunta karammoo to. A ɲanta domori siifaalu meŋ domo la karammoo to, i la ɲiŋ n ka a fo mennu ye, the school feeding programs ɲolu. I ɲanta mennu domo la, fo kekewolu loŋ baŋ, fo biskitolu loŋ baŋ, fo Uncle Ben's ɲolu loŋ baŋ, walla edible food ɲolu meŋ ka i domo. I la values ɲolu meŋ be i kono, wo bee ka dindiŋo deemaa le noo a la jaatakendeyaa karoo la. Yoo, niŋ wo dindiŋo naata saasaa fanaŋ, a la immune system ka tara noo in a position whereby a ka saasaa ɲiŋ kele noo le, hani janniŋ a ka futa lopitaan. Bari niŋ a taata a futata fanaŋ, fo kuwolu tambita noo wo to, a naata futa lopitaan. Wo to fanaŋ, N baadiŋolu, n na breakdown doo muŋ soto Sana la karoo la, but very soon n ŋa a loŋ ko he will be back as soon as possible. N ŋa a loŋ ne maybe a be ke la internet la karoo la ti. But bituŋ, janniŋ Sana be naa doroŋ, ali se programme ɲiŋ share, bii n na discussion ɲiŋ with Sana, a be kummaayaa la baake le. So, alitolu mennu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ali se programme ɲiŋ share, Sana will be back as soon as possible. N ŋa a loŋ ne ko a ye some issue le soto a la side, regarding the internet. We will try to get him as soon as possible. Guys, 1 minute. Yeah, n baadiŋolu, ali hakkoo boyi n ɲe baake, Honorable Sana Jawo will come as soon as possible. A ye some internet error le soto a la side, but as soon as possible, he will be back. Ali hakkoo boyi n ɲe for that obstruction, please. Yes, Honorable. Kay, fo ko le. Kay, internet o lem sometimes a la kuwolu ka siyaa. Okay, then, yeah, hello, Honorable. Yes, Honorable. Yes, you are live. M baadiŋolu, ali hakkoo boyi n ye, there was an error wo le ye a tinna, but Honorable is back now. Hello, Honorable, are you with me? Hello, Honorable. Hello? Taama ɲaadi? Thank you. Madam, niŋ i be jee, no, just let me know that I'm back on because Yeah, Honorable, i be moyi kaŋ kodi. Are you hearing me now? Hello, are you hearing me, Honorable? Hello, Honorable, are you with me? Guys, m be muru la, we'll be back again. Let us just shut this thing off. Hello, Honorable. No, no, i jointa. No, no, no. Yeah, yeah.